Kho siab heev li na. Lub zos toj siab no, lub zos no zos Nab Xais, Xam Phas Xais na. Lub zos no ces nws nyob rau ntawm txoj kev es ntawm lub taw yuav mus lawm pem tawb npov nploos thaum ub sib ntaus sib tua na. Lub zos no coob heev li os, coob heev tab sis nws nti nti na. Puag nram no rau puag nram kwj ha no ploj tag no, nyob rau puag nram kwj ha ploj tag li os. Zoo nkauj heev li os. Peb Hmoob tseem nyob zoo nkaus toj toj siab, tseem nyob tau kho kho siab lawm, tseem nyob tum tej pawg taws zoo li no na. Kho siab thiab lawm, nyob no nyob tau kaj kaj siab na. Muaj fais fab loj tuaj txog lawm thiab. Tab mas kev tsheb tuaj mas tseem phem phem kawg li na. Leej twg nyob rau Nab Xais, Xam Phas Xais no ces nej ho los pom hauv kuv tus YouTube no ces comment qhia. Kho siab thiab nws nyob xyaw nroj xyaw tsuag li no, nws nyob tau kaj siab, nyob tau zoo siab heev li na. Lawv tseem nyob tau es toj toj siab thiab nyob tau xis xis nyob li no na. Kho siab tiag tiag lawm, yug nquab lauj, yug qaib yug npua lauj no mas tseem quaj ntsuag qees no no heev li os. Tuaj txog pem no ces zoo nkaus li pias vam pias qhaij li os. Tso tso me me no rau nej sawv daws saib na. Kho siab thiab zoo nkauj kawg nkaus li os. No ces no rau puag nram tseem tshuav zos ntau ntau na, tshuav zos ploj ntais rau puag sab nrad li los. Ho sab no rau nrad los rau puag tom kwj ha tom no los yeej tseem tshuav zos thiab na. Kho kho siab kawg nkaus li os, tej lub zos zoo li no mas thiab tseem tseeb yog peb li zos Hmoob, peb li kev cai Hmoob nyob tau kho siab zim li no. Lawv mas nquag nquag na, ib lub tsev muaj ib pawg taws li na. Kho siab thiab xis xis nyob kawg nkaus li os. Tso tso no rau nej saib na, kuv mam tso qhia nej. Lub tsev loj loj tim no es pom khav khav tim no kuv tso nej saib. Es muaj ob lub me me nyob nram qab no ces yog es neeg ej Zuag Lauj hu hu nkauj ntawd nws niam nws txiv lub na. Ces tus Zuag Lauj es hu hu nkauj thiab es tam sim no nws yuav txiv nyob rau sab Vias Cas nrad no yom. Ces yog nws niam nws txiv li os, lub loj loj tim no na, kuv tsom ze ze no. Ces yog nws niam nws txiv li. Thaum ub Zuag Lauj peb ces lawv yog cov hlob peb os, ces peb kuj tau kawm ntawv ua ke rau puag nram lub tsev kawm ntawv puag nram no, deb deb puag nram no, qab zog puag nram no. Thaum ub peb kuj tau kawm ntawv ua ke, lawv yog cov hlob ces lawv paub tab dua, ho yus yog cov yau ces yus tsis paub tab thiab tsis npaum li lawv na. Tso tso li no rau nej saib os. Thaum ntawd ces Zuag Lauj thiab Zuag Lauj tus niam hluas wb ces loj ib yam nkaus os, tab sis Zuag Lauj ces yog tus nyob ib nyuag loj zog wb lawm ces peb kawm ntawv ua ke ces lawv keej keej ces lawv cem cem yus. Ces tso tso no rau nej saib os, thaum ub peb kuj nyob no thiab lub zos no ces xuaj laim ces yog peb ib co kwv tij Hmoob Lauj cov nyab cov noog coob xwb. Lub zos no ces muab hais los ces peb cov Hmoob Lauj ces coob tshaj plaws li na. Cov los no sab Noom Hej los los muaj, cov ib txwm nyob zos laus no los muaj na. Cov muaj lawm ib co Hmoob Thoj thiab Hmoob Lauj ntau. Peb cov Hmoob Lauj ces yog cov coob tshaj plaws ces lawv thiab peb ces yeej yog ib tse neeg los yog thiab na, tab sis mas kem pog kem yawg me ntsis lawm ces thiaj li nyias nyob nyias li no. Peb ho khiav mus rau sab Xeev Khuam pem Pheej Xab Vam pem ces lawv nyob lawm no ces lawv thiaj nyob na, kho kho siab thiab zoo zoo nkauj kawg li os. Tso tso no rau nej sawv daws saib os cov me phooj ywg. Zoo nkauj tshaj li os, pos huab nti xwb na. Pos pos teb huab thiab peb Hmoob mas tseem nyob thiab. Toj roob hauv pes mas zoo nkauj kawg li na, tab sis pos pos huab tsis pom. Tos lawv nyob lub zej lub zos no lawv khwv tau tau nyiaj los lawv nyob tau rau roob hauv pes zoo zoo nkauj li no na. Lawv lam zoo no tab sis kuv qhia nej os, lawv muaj nyiaj, lawv muaj tsheb loj, lawv ua ua pob kws pha ces lawv muaj nyiaj, lawv muaj tsheb loj. Cov yuav tau tsheb loj tsheb 12 log los muaj tab sis na, ces lawv tsis tshua txom nyem os. Lawv tus txom txom nyem ces kuj tseem txom nyem, tab sis tus muaj muaj ces lawv yeej muaj muaj lawm, tab sis tsuas yog npab noj no ces lawv ua vaj ua tsev zoo thab maj das li no xwb na. Cov ua tsev zoo zoo tsev koj zoo zoo no los yeej muaj li thiab os. Ho cov nyob tsev ntoo no los yeej muaj, tab sis cov nyob tsev ntoo no mas kuv qhia nej tias nws lam yog tsev ntoo tab sis nws kim kim kawg li thiab os, tseem tshaj tsev koj li thiab os. Ces muab hais los ces lawv nyob tau kaj siab thiab nyob tau xis xis nyob na, nyob tau xis xis nyob thiab qaib npua quaj zom zaws. Ces nws xis xis nyob thiab nyob tau kaj kaj siab kawg li na. Cov me Hmoob nyob rau hauv YouTube no thiab, tshuav hluas nkauj zoo nkauj coob heev li na. Yog leej twg muaj hluas nkauj nyob rau hauv lub zos no ces qhia kuv mam tuaj thaij rau nej os. Kuv mam li tuaj saib rau nej os cov phooj ywg nyob hauv YouTube no. Peb cov no ces yog peb cov ntxhais ntau, xab lais ces kuv yog lawv cov phauj ntau na, ces cov tub cov nyab ntau na, muaj ib co ces kuj txwm phaj nrog kuv thiab os. Muaj hluas nkauj coob coob kawg na, yog leej twg nyiam thiab leej twg nyiam raug xav nyiam txog no ces qhia. Yog tias nyiam, yog leej twg muaj hluas nkauj no ces qhia kuv mam tuaj thaij nws deb deb lub zos no dav dav ntau ntau kawg nkaus li os. Xis xis nyob kawg li na, leej twg los ua nyab nyob rau teb chaws no los kuj xis xis nyob li na. Lawv lub zos no ces ua li lawv txawm hais, peb mas tsis xav ncaim peb lub zos no li hos, peb lub zos no nyob tau kaj siab nyob tau xis nyob heev. Peb xav kom peb nyob hauv lub zos no xwb os phauj, tab sis yog ib tug ntxhais ces yuav tau mus ua nyab, tau mus nyob rau saum luag li na. Qhia qhia li ntawd thiab tso tso li no rau nej sawv daws saib os cov me phooj ywg, es peb mam li los sib ntsib dua rau lwm daim video na.